In chei dîs, biel che il numar dai dissepui al cresseve, al nassè un rusin dai eleniscj cuintri dai ebreos, par vie che a vegnivin metudis di bande lis lôr veduis ta spartizion di ogni dì. Alore i 12 a clamarin l'assemblee dai dissepui e ur diserin: No va che nô i trascurìn la peraule di Diu par stâ dafûr robe. Pitost, fradis, cjataitsi fûr fra di vualtris siet oms di buine reputazion, plens di Spirtu Sant e di sintiment, e ur darìn cheste incariche. Noaltris invezit i restarìn salts ta preiere e tal predicjâ la peraule. La propueste i plasè a dute l'assemblee e a sielgerin Stiefin, om plen di fede e di Spirtu Sant, Filip, Procor, Nicanor, Timon, Parmen e Nicolau, proselit di Antiochie. Ur ai presentarin ai apuestui e lôr, dopo di vê preât, ur meterin lis mans sul cjâf. E la peraule dal Signôr si slargjave simpri plui. Il numar dai dissepui al cresseve un stragjo a Gjerusalem, e ancje un biel trop di predis si jerin sotoponûts a la fede. Stiefin, incolm di gracie e di virtût, al faseve meracui e spiei di chei grancj framieç dal popul. Alore un trop da sinagoghe, che ur disevin dai sfrancjâts, int di Cirene, di Alessandrie, e altris de Cilicie e de Asie, si meterin di mieç e a scomençarin a contindi cun Stiefin. Ma no rivarin adore di tignî teste a la sapience e al spirt che lu faseve fevelâ. Alore a saborarin un trop di lôr, che a diserin: Lu vin sintût che al blestemave cuintri di Mosè e cuintri di Diu. E cussì a scjaldarin la int, i anzians e i scrituriscj. Po dopo a colp lu gafarin e lu menarin denant dal Sinedri. A presentarin testemonis fals che a diserin: Chel li nol mole di fevelâ cuintri di chest lûc sant e cuintri de leç. Lu vin sintût nô che al diseve che Jesù il Nazaren al sdrumarà chest lûc e al mudarà lis leçs che nus à dât Mosè. Ducj chei dal Sinedri a vevin i voi su di lui, e la sô muse ur semeà precise chê di un agnul.